Hey guys, welcome to my channel. Hari ini gue mau unboxing dan review singkat kamera action terbaru dari GoPro, yaitu Hero 7 Black. CEO GoPro Nick Woodman mengklaim bahwa kamera ini adalah gimbal killer alias pembunuh gimbal. Gue penasaran, apakah itu benar? Let's find out. Selama setahun belakangan ini gue memilih untuk pakai kamera action GoPro Hero 6 untuk membuat video-video vlog di channel ini. Beberapa alasan adalah karena ukurannya yang sangat kecil dan ringan membuat kamera ini gampang dibawa dan disimpan, terutama pada saat gue traveling. Bentuknya yang kecil dan pas di tangan juga membuat kamera ini nggak terlalu menarik perhatian orang pada saat gue harus ngevlog. Selain itu, karena video-video yang gue buat kebanyakan berhubungan dengan aktivitas sport atau action seperti main skateboard elektrik atau main di kolam renang, membuat gue sulit untuk menggunakan kamera besar seperti DSLR atau mirrorless sebagai pilihan untuk merekam video. Beberapa minggu lalu, GoPro mengumumkan kalau mereka udah launching Hero 7 ini. Kali ini GoPro secara bersamaan meluncurkan 3 seri dari Hero 7. Yang ini adalah versi black dengan fitur terlengkap dan harga termahal. Lalu ada versi silver dan white di mana fitur-fiturnya udah dipangkas dan juga nggak ada layar LCD di depan, hanya versi black yang ada. Harga resminya di Indonesia itu sekitar 7 juta oleh TAM. Jadi secara harga nggak jauh berbeda dengan harga Hero 6 waktu di launching. Beberapa fitur utama yang ditonjolkan adalah fitur Hyper Smooth, Gimbal-like Stabilization, di mana banyak review di YouTube yang bilang kalau stabilization di GoPro Hero 7 ini udah jauh lebih stabil dibandingkan dengan Hero 6. Bahkan hampir menyerupai kestabilan sebuah gimbal. Selain itu, stabilization juga udah bisa dipakai dengan setting 4K 60p, which is awesome. Kemudian ada fitur Time Warp alias Time Lapse yang sudah didukung oleh fitur Stabilization. Jadinya kita bisa bikin efek Hyperlapse yang keren dengan mudah. Dan masih ada lagi fitur lain yang akan gue bahas di video ini. Sekarang saatnya kita unboxing, so let's do it! Dari segi packaging kita bisa ngelihat kalau GoPro kali ini benar-benar pengen nonjolin fitur Hyper Smooth ini sebagai fitur utama. Versi blacknya kali ini warnanya benar-benar hitam dibandingkan dengan versi sebelumnya yang warnanya abu-abu, dan di sampingnya juga udah ada tulisan 7 Black. Sekarang kita coba buka boxnya. Robek di sini. Kemudian ini ada isinya. Seperti biasa, manual book, stiker, buku panduan, dua mount, dan satu USB-C cable. Lalu di sini ada baterainya. Dan baterai ini ukuran dan kapasitasnya sama persis dengan yang di Hero 5 dan Hero 6. Kurang lebih segitu aja isinya. Udah nggak ada apa-apa lagi di sini. Ini di sini ada GoPro Hero 7 Black-nya beserta dengan mount dan frame-nya. Ini adalah seluruh isi yang ada di kotak. Sekarang kita bandingkan GoPro Hero 7 Black dengan GoPro Hero 6 Black. Secara bentuk dan ukuran ini persis banget dengan GoPro Hero 5 ataupun Hero 6. Cuma ada sedikit perbedaan di warna body yang lebih gelap dan bahannya juga lebih terasa karet. Untungnya karena bentuk dan ukurannya masih sama, kalau kalian punya Hero 5 atau 6, kalian masih bisa pakai semua aksesoris dan baterainya di Hero 7 ini. Jadi nggak perlu keluar duit tambahan lagi untuk aksesorisnya. Kalau dilihat dari tampilan layarnya, user interface-nya juga udah diupdate dengan tampilan terbaru, berbeda dengan versi sebelumnya. Versi ini juga udah bisa otomatis ngerekam video vertikal waktu kameranya diputar 90 derajat. Jadi buat kalian yang mau langsung upload di sosmed seperti IG Story atau IGTV,
nggak perlu ngedit untuk rotate-rotate video lagi. Oke, so sekarang kita langsung aja tes fitur-fitur terbaru dari GoPro. Oke, sekarang gue udah di luar dan sekarang gue mau ngetes fitur dari Hyper Smooth Stabilization-nya. Kita akan coba sambil jalan dan juga sambil lari. Ini sambil jalan, handheld biasa. Coba lari. Dan sekarang di Hero 7 ini sudah bisa hyper smooth sampai 4K 60p. Dan ini gue ngetes loncat. Dan ini audio dari GoPro Hero 7. Belakang gua banyak traffic, banyak mobil yang lewat. Dan sekarang gua mau ngetes fitur time warp dari GoPro Hero 7 ini. Sekarang gua mau ngetes kemampuan super fotonya. Kita coba foto ini aja ya, pohon ini. Dan yang pastinya gue harus ngetes sambil main electric skateboard pakai boosted board. Dan ini ada jeglokan nih. Oke, so overall GoPro Hero 7 Black udah mendapat improvement yang cukup baik, tapi gue merasa masih belum signifikan dari versi sebelumnya. Dari review yang gue lihat, masih ada beberapa kekurangan seperti kamera yang sering nge-freeze dan overheat pada waktu ngerekam. Tapi mungkin ini bisa diperbaiki dengan firmware update di masa yang akan datang. Kalau kalian butuh fitur-fitur seperti yang tadi udah gue bahas, then this is the right action camera for you. Oke guys, sampai di sini dulu unboxing dan review singkat GoPro Hero 7 Black ini. Semoga bisa membantu kalian yang tertarik untuk beli ataupun mengupgrade dari GoPro versi sebelumnya. Di video selanjutnya gue akan coba bandingin fitur dari Hero 7 ini dengan Hero 6 dan apakah worth untuk upgrade. Jadi pastikan kalian subscribe channel gue, please like dan leave comment di bawah ini kalau kalian masih ada pertanyaan lagi. Gue akan jawab sebisa mungkin. Thank you for watching. See you.